Kinumpirmar kan Jovellar Municipal Police Station na may kidnapping attempt na ipigpaabot sa indang hepatura. Ini makalihis na sarong punong barangay kan banwaan ang personal na nagpasiring sa indang istasyon. Nga ni ipablater ang pamemwersa subuot kan mga daipa na bibistong persona sa duwang menor de edad na estudyante na mga residente kaini na maisakay sa sarong puting van. Sigon kay Police Captain Rufino Casagan, an officer in charge kan Jovellar MPS, Enero 29, kani pa-record kan punong barangay kan Barangay San Vicente ang nasabing insidente na nangyari sa purok sa Sitio Medalla kaining Martes, Enero 28. Susog sa impormasyon, naglalakaw pa uli ang mga biktima halis sa pagklase kan punduhanan mga inikan puting van asin pigpuwersang maisakay. Alagad nariparo subuot ang mga inikan sarong concerned citizen na napaagi man sa lugar kaya napugulan ang plano kan mga sospek. Pinuntahan namin pa ito at sa pagkikipagtulungan ng mga nanay. Ito nga po, binigyan na po yung circumstance ng mga pangyayari ng San Vicente. May exit na po yun ma'am na papunta ng Pio Duran. Palabas po ito sa makukupan ng Abay. Huli kan insidente, mas pinigutman kan PNP ang pigpapautob na curfew hour sa Banwaan na pipo na nin alas 10 nin banggi sundo alas 4 nin aga. Nagpagiramduman ang kapulisan sa mga residente na maging alerto nga ni iday mabiktima kan mga nagbabalaw-bagaw na mga kawatan. Gagawin pa namin yung dapat na pagmamantan at maging alerto kami sa area namin dito sa Jovellar at yun nga, aksyonan naman natin kagad itong reklamo ni Kapitana yun sa mga. Sa ngunyan padagos pa ang pigigibong investigasyon kan otoridad nga ni masusog ang mga kagibo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.